Pärnu Jaagupi suikutavembu saara pendasse filmid algute võidukaleeri. Kiviga aknaid purustada ja sõrmekooku tõmmata mõistab igaüks. Valges kitlis meestetantsu vihtumine ja legendaarse rahvatantsu lõhkumine võib siinkandis harjumuseks saada. Tõnu, tule eest ära, palun. Vabandus, Kert. Mis su nimi on? Piret. Perekonna nimi? Meinberg. Mida sa teed siin täna? Režissör olen. Ma olen René Vilbre käe all töötan. Sina teed René vastutab? Töötame. Umbes nii. Mis tänase päeva plaan on? Tänase päeva plaan on üks aken ära lõhkuda. Nii, okei, okay, aga kuidas te kavatsate selle akna ära lõhkuda? Telliskiviga. Auto aken nimelt. Ja mis seal perise võib minna? Seal võib see minna perse, et see aken saab niimoodi lõhutud, et ei jää korralik kaader. Et siis on põhimõtteliselt rohkem pole akend võtta. Kuidas Vilbre René on juhendajana? Ei, suurepärane. Ei, suurepärane või? Tüüpiline Eesti vastus. Ütle, mida sa sest tegelikult arvad? Jah, tegelikult väga hea. Ta on päris hästi oskab teha oma tööd ja oskab juhendada ka. Et ta ei ole siuke, kes nagu täielikult üle võtab, aga ta tuleb appi, kui on vaja. Milline on kõige võimekam näitleja platsil? Mina. Tänane visuaalne õppetund juhendab neid, kellel pingeline töö üle kulmude kasvab. Et pingelisel võtteperioodil mitte kõrimaitset tunda ja siiralt seebiks muutuda, võib tingimusteta kõrgemale rahvakunstile alistuda. Filmid algud soovitavad siin kohal virgestavad hüpaksammu, tõmmishoiakut, juhuvalssi ning paariskepsu. Peenema tundega laktika elanikud võivad häbenemata nuhutada võõramaist kõrgballetti vonni. Ärge kartkega grupiviisilist rahvatantsusessiooni. Võtke meid kaasa, ma pean maailma pääsma! Võta kaasa! Ja, eriti ohtliku hulga, naissoo! Kaasa mind! Oled sa näinud? Umbes nii pikk? Jah! Kus? Võtke kaasa, siis ütle! Stop! Segane. Selg! Mehed, lähme inspekteerime poodi. Kiiremini palun! Kümme! Tuhat! Inimest! Tulevad! 27. august! Luuale! Suurimasse! Massisseeni! Filmi talgutele!